Ces laib ntag lawm. Ces koj ces laib lawm, li no ces laib no. Ces ib pliag yog tias koj xav ntub no xwb yom, ces koj mus taus rau qhov dub dub nws muaj kab laj laj, cov no ces li thiaj dub dub kawg nkaus tom sab xis yom. Koj taus qhov no yog koj kaum tus control F10 ces nws ntub lawm no. Control F10 xwb ces tau thiab. Koj ntsia qhov no yom, nws twb tawm tias control F10, vuaj rau F10 ces nws ntub, nws ntub. Ces yog koj yuav pib rau tshiab ces koj rov qab control F10 dua ces nws mam li qab pib, qab khev rau tshiab na. Ho yog tias tus F5 ces nws twb qhia tias F5 no ces yog zoom in zoom out yom. Ces thaum koj khev ces koj kaum tus F5 ces nyob saum lub hauv phone keyboard key hauv no na, ces nws yuav zoom, nws yuav zoom lub com rau koj. Ho yog tias koj tsis kaum tus control F10 no ces koj mus kaum lub dub dub, lub xib liaj dub dub nyob tom sab kev kaum ntawm no. Peb vib thi siv yom. Nws muaj peb vib thi siv, koj sim ntub. Yog tias txawm no kuv sib tham lawm kuv tsis xav khev co lawm kuv xav ntub lub com ib pliag kuv mam khev dua na, ces koj mus ntub, koj mus tiv ib pliag tso. Kuv li xam no. Kuv yuav txij no xwb lauj, ces kuv save, ces kuv mus rau hauv save ces koj save tas koj ces coj mus tso rau hauv YouTube. Yog koj lub ni yus tsis ua beep los yeej tau thiab los? Koj tsis beep los yeej tau, yog koj muaj internet ces yus tsis beep los yeej tau, ces coj mus tso. Nyuam qhuav